Ахым боп көтөргөнсөң ай вакыт жүгүнау өлөңгө асып турдун тасып турдум. Кен сууда туу бөсү бер жеткен мен айгылып булгалыкка жакып нурмун үгэй үгэй. Сүрмөймүн өлөңсүз айы күндө тегинау кашанда жаксыларды үлгөтөм. Алашка атайгылды жаннат мекен кен суудай касиетти. Kul mekenim ugagay ugay Tolkusam köngül dögü ay çırağı sınav Ömürge keldim koysun sınav üşün Kensuda kinav alıp jatkan kezde Simay tır koyun mıras kuvanışım ugagay ugay Simay tır köngülüme kuvanışım Sonduktan tolkuydu koy bulak işim Мінекей домбырамен дүрілдетіп кеудемнен чалқытайын, жырағысын үгәгәй үгәй. Көңілдің дәриядай ай теңіз екен ау Айтылар жақсы сөздер дейбіз екен Табиғат көркімдігі шабыс сыйлар ақынның жаным менен егіз екен Игәгәй сәудем игәгәй Ақынның қиялдары ай шыңға жетер ау Сондықтан атсалады тыңға бекер Ақынның Табиғат пен ақын жаны егіз болып мәңгілік көркемдікті жырлап өтер үгәгәй Мен тағар ойлап тұрсам ай қазаққа кім ау Қазақта еркесі ғой жаратқаның Ендеше айт десеңдер айтып берем қазақтың бірден санап Тамақтарын үгәгәй үгәй Қазағым жақсылықты ай әнім дейді ау Әуелі жылқатынан нарын жейді Сайлауда қымыз ішіп дүрілдетіп Сиырдың сүтін жүркін дәрім дейді Қой еті ақсарбас пен бас тартады Әйтеуір еттесеңіз бәрін жейді үгәгәй үгәй Бабаның сөзі болып ай үлгіткені ау Ақыннан ұшуды ғой жергеп дері Бұл жерде қарындасым таңыр дегін Тезірек өлең айт деп міндеттеді Ақындар айтыстарда тойдың манда Өлеңмен елге өңілдің кірдетпейді Ақынды сол үшінде біздің қазақ ежелден елден ере құрметтейді үгәгәй үгәгәй
Keteyinçi bunday da bırak şalkıp Ölümümdü tastayın turraktaydı Bizdin kazak kız bulup sakarada Dürüldü türküp bürdü kulaktardı Çırlağanda devrudun jaksı gezin Safarına bağırlar settildi Altı bakan oynaydı aydı geçti Allaktırıp kız jigit ak süyegi Tapkan son ölüm menin ay akıl joluna Tuğan elde vaysan da mahıl boldun Halkımın karülün çalgayın dip babama Tartıp bugün ahım boldu bugegey Жалындаңдар, барлығың от болыңдар. Дөлінбеңдер ұлыттар дос болыңдар. Бірге жүрдің кең суда дәл бес күндей, қарындас пен інілдер қош болыңдар. Атырғандай арман мен күлліктанды, Көңілімнен сөнбеді үміт мәңгі Ағаларың жақып нұр ақын досы Өздеріңді бөлгенше ұмытпайды Айтылғанда тілекпен сырымыз дәл Айтылатын ағытылып жырымыз бар Қазақ халқы сіздерді қарсы алады Çıldın da bir kelip getip turunuz da.